twĩneenanĩsya maũndũ makonetye ũĩmi. Ũmũnthĩ twenda ũneenanĩsya ĩũlũ wa ũndũ ũtonya kũthayũũkya mũthanga waku na kũendeea na kũĩma na kũkwata ngetha. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na ĩndĩ twambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Kĩkalo kya nzama ya mbunge ya ũiiti kwĩoo nĩkĩvĩndũkie na kũtw'ĩka kya mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto katĩkatĩ wa minista wa ũiiti Aden Duale na ambunge amemba nzamanĩ ĩĩ ala mamũtũlile mũtĩ Duale kwa kũsũngĩa makũlyo ma nzama ĩsu kũkonia ũthũkũmi mũveanĩ wake kwa kĩvũthya na ũthũkũmi wake wa kĩthũi nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Duale nĩwĩtetei kana nũteteie ũthũkũmi wa SHA na kũlũlũmĩĩlya silikalĩ nĩyĩkĩĩte mĩtalatala myaĩlu kũĩkĩĩthya masivitalĩ onthe nĩmakwata ndĩvi syoo nthĩnĩ wa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, manengana maũvoo moo ma vata ĩũlũ wa ndĩvi kwa nzĩa yĩna wĩthĩanu. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Syĩkalo sya nzama ĩĩ ũmũnthĩ syĩ mwaki, minista wa ũiiti Aden Duale na mũyumbe wa Kitutu Chache South Anton Kibagendi maikwatana kaaka kwa kwĩkĩanĩsya ndeto mbyũ. Kibagendi etũlaa mũtĩ Duale kwa kwonany'a kĩmondo kwa amemba ma nzama ĩĩ ya ũiiti, kĩvũthya na mĩsũngĩlano ĩtaĩlĩte ya mũtongoi ovisinĩ wa silikalĩ. Nake Duale kwa ngalĩko yake eweta mũyumbe ũũ ethĩĩtwe na masivitalĩ ma wangangany'a ala mũvĩa wa ũiiti kũvikĩa oyu ũminĩte kũmavinga. Nobody can intimidate me. Minister, proceed. Nobody can intimidate me. Whether you are a first termer or a second termer or a third termer, I am a ranking member emeritus. My kids are not. This is a committee and we will not, you are a hostile witness. My kids. We will not allow you to continue intimidating this committee. I will not allow you to extort and blackmail the Minister of Health. Who is extorting you? You are extorting the Minister of Health. Who is extorting you? That nonsense is what you've been selling out here. We will not allow you. You have a conflict of interest. You are bitter. We will not allow you. You are bitter, but we will close your hospitals. I don't own a hospital anywhere. You are bitter. That is the strategy you are trying to use to silence us. You close the hospital. We will close the hospitals. Close them. Amemba ma nzama ĩĩ mainendeew'a nĩ mũtuo ũũ wa CS Duale, ũla watambũũkĩsya woo wake kwa ayumbe amemba nzamanĩ ĩĩ aiweta o namo mena masivitalĩ maingĩ ma kĩmbene, na ona mayaĩle kwĩkala nzamanĩ ya ũiiti nũndũ vayingwa wĩthĩanu ũthũkũminĩ woo. Nobody can bully me, particularly when you are conflicted, when you have facilities. Point of order, Honorable Chair. And some of the members of this committee have facilities. Point of order, Honorable Chair. If you want me to name them, I will name them and I will give it to you. Point of order, Honorable Chair. And they should not be in this committee. And we'll write to the Speaker. You write to the, we will write to the Speaker. Produce evidence that I own a hospital. You cannot own facilities. You are the one who should not be in this ministry. The condescending attitude of the CS toward this committee is properly noted. And the member for, Point of order, Honorable Chair. Chair, the member for Nandi cannot intimidate me. I'm not the type. Point of order, Honorable Chair. Point of order, point of order. Honorable Chair, he needs to make a decision whether he wants to come back to this house or serve this nation as an executive member. It is a choice he needs to make. I can go back to Garissa Township and win. Waziri, I want to tell the member for Nandi, you are going out of order. I can win and come back here. It is me who is making decisions. Yeah, yeah. Proceed. I mean, for me to be the Minister for Health is not life and death. I'm not scared. Even I know the rules and the procedure of an impeachment. I want to be impeached because I participated in eight impeachments. Ĩndĩ nĩw'o vo nzama ĩĩ nĩyakũlya masivitalĩ maĩvwe mbesa syoo nĩ mũvĩa wa SHA kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte, no kana kũsiĩĩa ũthũkũmi ũitambaĩka. Ĩngĩ, ndĩvi sya athũkũmi masivitalĩnĩ sieke kũselewa katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ, syĩndũ ila Minista Duale walũmĩlĩlya nĩsiendee kũthĩnĩkĩwa. There is a high rate of claims rejection, even in cases where health facilities had provided adequate supporting. Due to delayed and withheld payments, many hospitals are unable to pay staff salaries for several months. This has triggered strikes. We can't continue hiding on chapter what and act what because Kenyans are dying. We are even identifying cases where you find that teenage mothers are going to the hospital and they are not able to access the SHA services. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ nĩmathuthw'a kũeka ũvitha syĩko sya syana nini kũnyamaw'a, na mũno syana sya twĩlĩtu isionĩ sya ndũanĩ, nĩ kana kũtetheesya syana isu kũvetana na mathĩna ala maikumbĩlaa nthĩnĩ wa mĩkalĩle. Nĩ wĩtano wake Janet Nzilani, ũla nĩ ũmwe wa makundi ma wendi mũseo vala ineena mũsyĩnĩ ũmwe wa kũsũvĩa syana kũya Kangundo, ũwetie kana ve vata asyai methĩwe mayĩthukĩĩsya syana syoo vate kũilekeleelya kana kũvindĩĩsya mathĩna ma syana. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Janet amathuthya ene nthĩ maiketĩkĩla ũvitha syana nĩ ila syakwatwa maũnyamasyo kana syĩsĩla maũmũ kĩvathũkany'o, na kya vata nĩ kũsumĩlya nĩ kana itonye ũtetheka kana kũkunĩkĩlwa mathĩna ala syĩsĩlĩte vate kwenda na inenga ĩvinda yũmũ ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo. Na asyai nĩ kũmakũlya kana twesa ũkwata kana abused ona community-nĩ kana va, tũikavithĩĩe kĩndũ kĩ, tumĩle nĩ kana syana sitũ itetheke, ikakwatwa nĩ kĩndũ kĩtawa mental torture, wĩsĩ kana kũkainaendee. Ĩngĩ ĩkũlya asyai kwĩthukĩĩasya mũno monyung'unyĩsyo ala mekuma kwĩ syana, na mũno mũno syana ila syĩthĩĩtwe iyĩkala kũasa na asyai masyo na itonye kũmbĩlwa nĩ mathĩna. Nthĩnĩ wa community kana mĩsyĩnĩ, ĩla ũka ũkethĩa kana syana, asyai nĩmaendie Ilovi syatiĩwa caregivers, kana nĩkaĩlĩtwe kwĩthukĩĩaw'a. Na koka kaũtavya kĩndũ nĩwaĩlĩtwe ũchunguza, ti kũpuuza. Nĩ kana wĩse ĩthĩa syana sitũ nĩsyaeka syĩna ndaĩa, nĩsyaeka iteũkĩa kĩndũ, na syĩna confidence nthĩnĩ ya kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩvo vaasya nĩtwasasya one girl every month with dignity. So, asyai, twĩnthe twĩ on the lookout, entha ve kana abused, entha ke kana kaendee kate ũtekewa kea nesa, wĩse ĩthĩa nĩtwa rescue kana kau. So, twĩnthe twĩ on the look. Ona ti kana ka kelĩtu keko kona twa tũmwana, nĩsikwetye isilaa o syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Asyai na community givers na kĩla mũndũ twĩnthe twĩ on the lookout kũkitĩa rights sya syana, nĩ kana twĩnthe na generation nzeo, ona generation ĩmũkĩte Ngai. Aendee na kũelesya kana we nĩ ũmwe katĩ wa ala mekwenda kũũngama kũthĩthya syana sya eĩtu nĩsyasũvĩka na nĩsyanewa maũtethyo ala syĩkwenda nĩ kana kũendeea na maũndũ moo ta masomo. Na we believe in a period without shame, school without absenteeism. Nĩũkĩtha kana kana ka kelĩtu kaĩlĩtwe ũmi sukulu, nĩũkĩtha kena kaitonya kũ afford sanitary towels. So twĩkũlya community yonthe na andũ onthe tũũngame nĩ kana tũtetheesye kana ka kelĩtu. Wĩsĩthya kaina miss sukulu na kainathi any stigma. Wĩsĩthya nĩtwamaia sukulu na nĩmasoma ta andũ ala angĩ. Kavindanĩ kau, namo asyai kana ene nthĩ maikũlwa vata wa kwona na kũsomethya ene nthĩ ala angĩ ĩũlũ wa vata wa kũmanya haki sya syana nini, na mũno mũno kũkwatĩanĩa na kũtetheanĩsya kũveta maũthũku ala methĩĩtwe isionĩ sya ndũanĩ na methĩĩtwe maivĩngĩĩsa mwĩana wa syana sya eĩtu kana o sya ivĩsĩ. Na ithyĩ ta Youth for Human Rights, nĩ twĩ na mũĩkĩĩo mwĩanu kana sexual reproductive health nĩ one of the key human rights kwa eĩtu na kwa aka, na twĩ call upon community yĩ embrace kũsomethya andũ kuhusu sexual reproductive health. Victims sya GBV inengwe psychosocial support ĩla yaĩlĩte na yĩ embracewa nĩ community ite kũignoewa, na vate na isolation ya mũthemba wowote. Pia nĩ call upon andũ onthe ala mena ngoo ya ũlau ma come on board nĩ kana twĩthĩwe namo nthĩnĩ wa wĩa ũno. Ti wĩa wĩ laisi. Kwĩna cases sya teenage pregnancies syapenea na ikaema ũripotiwa. I think nĩtũendee na ũmantha system tũtonya document maũndũ ma mũthemba ũsu nĩ kana maka-addressiwa, na nĩ kana victims sya maũndũ ma mũthemba ũsu ikwate haki yoo na justice ĩla yaĩlĩte. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nĩ kana mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngũi, nĩwenda asyai o ũndũ ũmwe na alimũ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala methĩwa maithoosya mĩtiani kwoo na kũmakenga nĩyo mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩwa ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa iyambĩĩa mĩtiani ya grade ya thanthatũ, ya kenda vamwe na mũtiani wa KCSE. Aineena na aandĩki ma maũvoo kũya Kĩthimanĩ Yatta, kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kasimba nũthuthusya asyai kũendeea kũmbany'a syana syoo kwondũ wa mĩtiani. Aiweta ĩngĩ vata wa asyai kũtũma mbesa masukulu kwĩthĩwa alimũ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩ kwondũ wa fees, kĩndũ kĩla kĩtonya kũthothea kũema kwĩka nesa mĩtianinĩ. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Michael Kasimba Ngũi nĩwendaa asyai o ũndũ ũmwe na alimũ maiketĩkĩle kũkengwa nĩ angangany'a ala methĩwa maithoosya mĩtiani kwoo na kũmakenga nĩyo mĩtiani ĩla ĩkwĩthĩa yĩkwa ĩvindanĩ yĩĩ sukulu syĩthĩwa iyambĩĩa mũtiani wa grade 6, grade 9, o vamwe na mũtiani wa KCSE. Chama cha walimu tawi la Yatta kimepokea habari kwamba kuna matapeli ambao wanapigia walimu simu na wanapigia wazazi simu wakiambia kwamba wana mitihani ambao wangewapatia wakipeana pesa kidogo, ili wanafunzi wakuje kuangalia hiyo mitihani, kwa sababu ndio itakuja wakati wa mtihani wa kawaida. Tunataka kuambia wazazi wetu na kuwatahadharisha walimu wetu kwamba hao ni matapeli na wamekuwa wengi sana. Ukipigiwa simu na ukiambiwa kuna mtu ambaye ana mtihani unaotoka kwa KNEC, upatiane pesa mtoto wako umpatie, jua huo ni mwongo. Piga ripoti kwa ofisi ya polisi, piga ripoti kwa ofisi ya elimu, ama upige ripoti kwa ofisi ya KNUT na tutakusaidia. Msikubali kutapeliwa. O ĩngĩ nĩwathuthya asyai kũendeea kũmbany'a syana syoo nĩ kwondũ wa mĩtiani. Aiweta ĩngĩ vata wa asyai na silikalĩ kũtũma mbesa masukulunĩ, kwĩthĩa alimũ methĩĩtwe maitũma syana mĩsyĩnĩ nĩ kwondũ wa fees, kĩndũ kĩla ũkũweta nĩkĩtonya kũothothea kũema kwĩka nesa kwa syana mĩtianinĩ. Ni siku 10 zimebaki na mtihani uanze. Tunauliza wazazi wote waendelee kutayarisha wanafunzi ili waweze kufanya mitihani yao bila shaka. Kwa serikali nayo, kumekuwa na shida kubwa sana kwa mashule yetu, kwa sababu ukienda kwa shule zetu leo utakuta kwamba watoto wanaendelea kufukuzwa, waendee pesa za watchman, waendee pesa za kununua chaki, waendee pesa za kununua chemicals za kufanya ma practicals in schools, kwa sababu serikali haijawachilia pesa. We want to tell the government that it should take priority to education. Let education be a priority in this government. It is pathetic to see that some schools have not received even first term's money. Second term's balances are there. And the third term, they have given only 30%. Wasiendelee kutuambia kwamba wanaendelea kuchukua data kutoka kwa walimu. Hii data wamekuwa nayo kutoka January. So tunawauliza na tunawahimiza, kama serikali inawapenda watoto, iwachilie pesa mara moja ili watoto wetu waweze kufanya mitihani bila kiwewe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũvea wa kũũngamĩa imanyĩsyo sya masomo ma kĩũvundi wĩ mwamba na ngwatanĩo ya mĩvea ya kĩene, KETSA, yu nĩ kũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya amũika ala mekũsoma masomo aa ma kĩũvundi nĩmakwata mawĩa ala maĩlĩte na mĩtũkĩ. Ũu wĩanĩw'a kwĩsĩla kũkwatĩanĩa na imanyĩsyo ii sya kĩũvundi nĩ kana kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwatwa mbau na kũvingũa mawĩa moo vandũ va kweteela kũandĩkwa, ũndũ ũla ũkũvikĩĩa kũolanga mathĩna ma mawĩa vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee ena ĩlivoti. Joseph Njauna, ũla nĩ mũandĩki mũvĩanĩ wa masomo ma kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya, kana TVETs, nũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ ĩvanĩte kũĩkĩĩthya nĩmaolanga mathĩna ma mawĩa kwĩ amũika kwa kũmakwatany'a na kambuni nene na mĩvĩa ĩngĩ nĩ kana kũkwata mawĩa kavindanĩ kala maminana na masomo moo. They are going to get an equal opportunity as the youth of Mombasa in the issues of job creation, job placement, and also entrepreneurship to ensure that they are going to be gainfully employed, because as you know, the unemployment in Kenya has been a bit biting challenge in Kenya, and this unemployment basically is on the youth, and that is why we started this program to ensure that we are going to deal with unemployment of our youth. Nũkũweta kana yu mũvĩa ũũ wa KEPSA wĩlikĩlĩĩla katĩ kũĩkĩĩthya amũika nĩmakwata maũvundĩsyo aa kwa nzĩa ila mamina kũsoma matonya ũkwata mawĩa kwa mĩtũkĩ o vamwe na kũkwata ilovia sya kũvingũa mawĩa moo vate kũthĩnĩka. And we are hoping that by the end of this year, more than 600 youth who have gained employment out of this engagement, and we are going to continue. It's not something that we are going to stop at the end of this program. It's something that is going to be continuous to ensure that we bring the youth together with the employers, with the industries, and even we are going to introduce them to what we call the angel investors. Angel investors are the people who have the finances and they are willing to finance the people. We're opening up opportunities for young people to access employment, for young people to access entrepreneurship, you know, pathways, for young people to access mentors, for young people to access internships and apprenticeships, because all these have been a very difficult challenge to navigate, particularly for young people with less work experience. They also don't have a lot of networks, and we believe that with the power that we have, with the access that we have, we can actually provide valuable input into this transformation. Yu mũvĩa ũũ wa TVETs nĩwaweta kana walany'o ũla ũnambĩĩswe nĩ mũvĩa wa kĩsomo wa kũmavundĩsya amanyĩw'a kwĩsĩla ũthũkũmi wa mawĩa ala makũsomea ũvanĩte kwaĩlya masomo moo na kũĩkĩĩthya mayuma imanyĩsyonĩ ii nĩ avĩvĩthye kũthũkũma kana kũvingũa mawĩa moo. Kwa hivyo hii mpangilio ya modular ni kitu ambayo imependwa sana na wanafunzi juu hakuna muda wao unapotea kwa shule. Because wanaanza na ile core, na hata kama maybe ningetaka kuenda beyond the diploma level, then at the diploma level, or at what you call the module 6, at that time now I can be taught a bit of mathematics, a bit of science, but at the very basic levels, that is, Kenya National Qualification level 3 and 4, much of the training in the module is going to be 90% hands-on. Ile itakuwa maybe ni ya, maybe knowledge itakuwa ni 10%, na hiyo knowledge tena sio ati kwamba nakaa kwa darasa nafunzwa. Hiyo 10% itakuwa nikifunzwa kama nafundishwa kufanya ile kazi yangu ilinileta kwa shule. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmendeka kwĩkonya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ na kũthesya masoko nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ matheu vaasa na maũwau na maũndũ angĩ ala mokanasya na mawĩthyũlũlũko me kĩko. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ maneja wa vengi wa Equity ũvonge wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, Jeremiah Munyao, kavindanĩ kala vengi ũsu ũkwatĩanĩie na masukulu kĩvathũkany'o kuma kĩsionĩ kĩu kũthesya soko wa Kibwezi na kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Mĩkũyũnĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũsũvĩa na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala watongosya athũkũmi ma vengi ĩũ vamwe na amanyĩw'a ma masukulu kĩvathũkany'o ala mekonya ĩsesonĩ ya kũthesya soko wa Kibwezi vamwe na kũvanda mĩtĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Mĩkũyũnĩ ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Jeremia Munyao nĩwaweta kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmekala mawĩthyũlũlũkonĩ maseo na matheu. Ũmũnthĩ nĩtwathesya soko tũkwatanie na sukulu wa Mĩkũyũnĩ Comprehensive na kĩlavu kyoo kĩthaa kya Environment. Timu yakwa yonthe, vamwe na ala matheasya soko, tũtongoew'e nĩ athũkũmi ma kaunti, nĩtwathesya soko na twoombany'a tani itatũ sya kĩko to make sure mawĩkalo maitũ nĩ matheu. Tũvande mĩtĩ, tũhakikishe kana nzeve yitũ nĩ ntheu, kũla andũ mekwĩkala kwĩthwe kwĩ kũtheu. Twĩ target kũvanda mĩtĩ 20,000 yĩla mbua ĩkwĩthwa ĩnaua. Kwa oyu twĩvanda mũno mũno matunda, nĩ kenda wĩthĩe andũ yĩla mekwĩwa maikateme mĩtĩ mamanthe mbesa sya makaa, nĩtwamamanthĩa nzĩa ĩngĩ ya kũmbany'a mbesa, wĩtha matonya kũta matunda na makakwata mbesa ila mekwĩsaa ũkwata kuma kwa kũtema mĩtĩ. Nĩ kavindanĩ kau vala Jeremia Munyao wenda ene nthĩ kũvanda mĩtĩ na kũmĩsũvĩa mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua yũkĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya yĩna ũtethyo kwoo. Ene nthĩ mamanye kana nũseo vala mekwĩkala vethwe ve vatheu. Ndũkasye atĩ tũandĩkĩwe athũkũmi ma sanitation nĩ kaunti. Nĩtĩkwenda kĩla mũndũ o vau ũĩ vethwe ve vatheu, o na kwaku ũvande mũtĩ. Kwĩ andũ ũkũthi kwoo ũkethĩa o na ndwona vandũ ũtonya kwota muunyĩ. Twĩkũlya andũ mavande mĩtĩ. Ethĩwa nĩwaaĩwe nĩ mĩtĩ, ũka Equity nĩtũũkũnenga, o na ethĩwa nĩ mĩtĩ ĩtatũ. Wangari Maathai, ũla nĩ champion wa kũvanda mĩtĩ, aisye kava ũvande mũtĩ ũmwe na ũisũvĩa kũte kũvanda ngili na yonthe ĩyũma. Amwe ma amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Mĩkũyũnĩ kuma Kibwezi ala mekonya na ĩseso yĩĩ ya kũthesya soko wa Kibwezi na kũvanda mĩtĩ nĩmaweta makekonasya na maseso ta aa mĩsyĩnĩ o na masukulu. Maithuthya asyai na amanyĩw'a kwĩthĩwa mayendeesya maseso ta aa mĩsyĩnĩ kwoo nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Kwa leo, kila mtu at least apande mti huko nyumbani, muwahimize, muokote takataka nyumbani, msafishe mazingira. Tutatunza miti kupitia kunyunyizia na bado tu avoid kukata hiyo miti, kwa sababu miti ni uhai, na future generation bado watunze miti, wasikatekate makaa. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Minista mũveanĩ wa mathaũ na maũndũ ma mũika Salim Mvurya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nũnenganie rasmi kĩwanza kya kũmbanĩa kya Ĩthookwe kĩla kĩ Kitui County kwĩ aũngamĩi na alany'a ma kyathĩ kya Mashujaa kĩla kĩũtwaĩĩwe kĩwanzanĩ kĩu kuma matukũ 20 mwainĩ ũũ. Aineena kĩwanzanĩ kĩu, Mvurya nũwetie kana kĩwanza kĩu nĩkĩkũalyũlwa na kwĩkĩwa mĩio ya kĩũmũnthĩ ĩla yendekaa mathaũnĩ nĩ kana kwĩthĩwa kĩna ũtonyi wa kũmbany'a mathaũ manene vaa nthĩ ya Kenya. Iwe na mtu anatimiza, na yule ametimiza haki hii ni rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Once we are through with the celebrations, we will now embark on making sure that we put in more requirements for sports. For example, you can see here, you have the opportunity to have the trucks. You know, that walkway now has been done to specification, but we'll come back now to do a tartan track, which will put eight lanes. So when you want to train here, if you want to host athletics, you can host. The pitch equally, you know, we've done, ina uwezo wa kubeba hapa mashabiki 10,000. Sasa uwanja huu umeendelea kukamilika. Tia jina ya Ithookwe Stadium Kitui. That is the official name of this stadium. Na hapa ndipo Mashujaa Day itafanyiwa na Kenya mzima. President William Ruto nũmakathĩĩie maovisa ma ita aiweta nĩmonanĩtye ũkũmbaũ na wendi wa kũsesea ene nthĩ vamwe na kũtumany'a na kũĩkĩĩthya mũuo. Aineena kũya Eldoret mũthenyanĩ wa kũtanĩa maovisa ma ita kana KDF Day, Ruto nũwetie kana silikalĩ nĩsyaĩte mũno mavata ma maovisa aa mevo, maũndũ ma ũiiti vamwe na mĩsyĩ yoo, vamwe na kũĩkĩĩthya mena mawĩkalo maseo ala nĩ barracks katĩ wa maũndũ angĩ. Mission readiness is measured by the strength of the men and women in uniform, their physical fitness, psychological resilience, moral grounding, and social support. That is why, as a government, we have set out four clear priorities to strengthen the foundation of our defense forces. The first, the welfare of the soldiers and their families. We have expanded healthcare in military facilities, accelerated housing projects across services bases and barracks, and enhanced family support programs. When a soldier has the comfort of knowing that family is safe and supported, they serve with sharper focus, greater courage, and unshakable resolve. Second, we are investing heavily in training and professional development. We have upgraded training facilities, integrated advanced simulation technologies, and deepened professional military education. Through collaboration with allied nations, our troops now train alongside the best, mastering both conventional and modern forms of warfare. Third, we are modernizing our equipment and technology. Bravery alone does not win battles. Preparedness does. The government has fast-tracked the acquisition and modernization of defense systems, improved mobility platforms, and strengthened cyber and intelligence capabilities. The battlefield is changing rapidly, and Kenya must always remain a step ahead of emerging threats. Fourth, we are reinforcing psychological and spiritual support. Mission readiness demands inner peace and strength as much as physical endurance. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwĩoo nũsyokethisye kaũntinĩ ya Kirinyaga, na vala ũendeeie kũvũthĩĩsya ngavana wa kaũnti ĩsu Anne Waiguru, aimũweta ta ũkwatĩanĩte na President William Ruto kũvinyĩĩa ene nthĩ ma Kirinyaga, na mũno aĩmi ma mũsele kwa kwĩtĩkĩlya mũsele mwingĩ ume nthĩ sya nza. Gachagua nũkũlilye ene nthĩ ma kaũnti ĩsu maiketĩkĩle ũteti wa ndongoi ila ikwete mbau silikalĩ, aiweta kana ve na mũvango wa kwenda kũvinyĩĩa ene nthĩ, na mũno ma Mount Kenya. Ate magavana wanyu. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapo ni wapi? Mimi nauliza, wewe kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Mimi naona unapiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu ya Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema, wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. Wewe William Ruto, wacha kushinda hapa ukijisumbua, ukilialia, ukizunguka, kwa sababu iko watu kidogo umepatia pesa hapa, wakosee kina mama wetu heshima. Ati mimi jana niliona mtu anaitwa governor, governor mzima anaambia kina mama, ndio niwapatie pesa shilingi 500, lazima mlale kwa barabara na mjigaragarie. Wewe, hata kama umetukosea heshima, hata kama umetukosea heshima, wewe lazima uheshimu kina mama. Nĩguo kana tiguo? Na mambo ya huyu ambaye anakosea kina mama heshima, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, kama ni kijana, mambo yake ni kufinish. Ile kudhalilishwa tulionyeshwa jana na gavana Waiguru alitufanya aibu kubwa sana. Na niseme ya kwamba maskini hashauriwi, na kuna siku itafika wanaoona kama ni maskini pia waweze kubarikiwa. Na wajue ya kwamba Mungu ako na tabia ya kumbariki yeyote bila kuuliza yeyote mahali popote, kwa sababu ni wetu sisi sote. Na kwa hivyo, nasema siku ya leo, ile mambo ambayo ilifanyika jana ni mambo ya aibu sana. Harambee! Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, no ndũkathi vaasa nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ.